Hello again, everyone. Moni kachiwiri wina aliyensenso. I would like to read a verse with you today from God's Word, the Bible. Inetu ndikufuna tu ndiwerengetu vesi ndinu limodzi kuchokera mawu a Mulungu Bible. The verse is found in 1 Peter chapter 3, verse 18. Ndipo tu vesi imene likupezekatu ku 1 Petro chapter 3 ndime yake 18. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous, that he might bring us to God. Pakuti Kristunso adamva zowawa kamodzi chifukwa cha machimo, wolungama m'malo mwa osalungama, kuti akatifikitse kwa Mulungu. It is my privilege another time to be able to speak to you again about the suffering Savior. Ndi chinthu changa cha mtengo wapatali kuti ndikathenso khala ndi mwayi okulankhulani inu zokhudzana ndi mpulumutsi. The Apostle Peter tells us in this verse that Christ suffered once. Mtumwi Petro akutiuza ife mu vesi limeneli kuti Khristu anazunzika kamodzi. No doubt his mind went back to that day when he saw his Lord and Savior suffering upon the cross at Calvary. Ine ndikudziwa sindikukayika kuti zinampangitsa Mulungu kukhala ndi chisoni kwambiri poona mwana waketu akulangidwa pa tsiku limenelo. Jesus suffered loneliness and isolation. Yesu Khristu tu anazunzika kwambiri tu chifukwa cha undekha komanso tu atasiyidwa. Jesus suffered thirst and mental anguish. Yesu Khristu tu anazunzika ndi ludzu komanso tu ngakhale mmutu mwaketu anazunzika kwambiri ndi nkhawa. Jesus suffered agony and pain. Yesu Khristu anazunzikatu ndi kupweteka komanso ndi zowawa. His back was bruised and bleeding. Ndipo tu kumbuyo kwake tu kunakwapulidwa ndipo kunali koti kukukha magazi. His head was crowned with a crown of thorns. Ndipo tu mutu wake unavekedwa ndi chisoti cha minga. His hands and feet were nailed and every bone in his body was out of joint. Ndetu manja ake komanso tu miyendo yake inakhomedwa misomali komanso tu molumikiza monse mafupa monse tu anali onse atachokamo m'malo mwake. Oh, what suffering he endured upon the tree. Ndetu ndi kuzunzika kwakulu kumene iye tu anakumana nako pa mtanda. Peter also tells us who Jesus suffered for. Komanso tu Petro akutiuza ife kuti kodi Yesu Khristu ameneyo amazunzikira ndani. It was for our sin, our guilt, and our transgressions. Ndi chifukwa cha uchimo wathu, kulakwa kwathu komanso tu zoyipa zathu. He suffered there upon the cross for you and me. Iye tu anazunzikatu pa mtanda paja chifukwa cha iweyo komanso chifukwa cha ineyo. He took our place. He became our substitute. Iye tu anatenga malo athu, choncho tu anasanduka mlowa mmalo. He is righteous. We are unrighteous. Iye tu ndi woyera, wolungama koma ife ndife osalungama. He is sinless. We are sinful. Iye ndi osachimwa koma ife ndi ochimwa. He is just. We are unjust. Iye tu ndi wolungama koma ife ndi osalungama. He is good. We are bad. Iye ndi wabwino koma ife ndi oyipa. Oh, what amazing love that he would suffer, bleed, and die for us. Ndetu chikondi cha mtengo wapatali chotere choti iye tu anazunzika kukhetsa mwazi komanso kufa. Peter also tells us why Jesus suffered. Petro tu akutuzanso ife kuti ndi chifukwa chani Yesu anazunzika. It was to bring us back to God. Iye tu anazunzika kuti akatibweretse ifetu kwa Mulungu. Our sins have separated us from God. Machimo athu anatisiyanitsa ife ndi Mulungu. We were all born sinners and every day we practice sin. Ifetu tinabadwatu ochimwa ndipo tsiku ndi tsiku timapanga uchimo. Our wrong thoughts and our bad words. Maganizo athu olakwika oyipa, onyansa komanso mawu athu olakwika. Our wayward actions and our evil desires have taken us in a wrong direction away from God. Zimenetu ife timachita atu zochoka pa zosiyana ndi Mulungu komanso tu maganizo athu olakwika amene amatichotsa ife patali ndi Mulungu.
and are leading us on a path down to eternal punishment in hell. Izitu zikutitsogoleratu ifetu pa njiratu imenetu ndi njira yakumuyayatu koma yakugehena kuchiwonongeko. Christ's suffering on the cross means he alone is our mediator. Ndiye Khristu kuvutika pa mtanda ndiye kuti zikufuna kutanthauza kuti iye yekhatu ndiye amene ndoyima pamalo kapena nkhala pakati. The only one who can bring us back to God. Iye ndiye khayo tu amene tu akhoza kutibweretsanso ifetu kwa Mulungu. God is completely satisfied with Christ's sacrificial death at Calvary. Mulungu tu anakhutitsidwa ndi imfatu ya Khristu pa mtanda wa Calvary. God raised his son Jesus from the dead and offers you now salvation. Mulungu tu anamudzutsa mwana wake Yesu Khristu kuchokera kwa anthu akufa ndipo tsopano tu akupereka kwa iwetu mphatso ya chipulumutso. He offers you eternal life and a place in heaven. Akukupatsatu iwetu moyo wosatha komanso malo kumwamba. Jesus is a living Savior. Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa moyo. Will you repent of all your sins and trust the one who suffered on the cross for you? Kodi iwe ulapa machimo ako onse ndi kuyika chikhulupiriro chako pa Yesu Khristu amene anafera machimo ako? It's your choice. Ichitu ndi chisankho chako. Many thanks for listening, and may you today accept the Lord Jesus Christ as your Savior. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera ndipo lero tupanga chisankho cha kulandira Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wako.